Республикӑри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе ушкӑнпа пухӑнса ҫула тухрӗҫ. Хальхинче вӗсем Красноармейски районӗнчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Союз правленийӗн анлӑ ларӑвӗнче Сергей Артамонов министрпа ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва тишкерсе тухрӗҫ. Мӗн савӑнтарать тата пӑшӑрхантарать ветерансене? Кун пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫ-пуҫпа вӗсем кӑсӑкланма пӑрахман. Хӑй вӑхӑтӗнче кашниех ун аталанӑвне хӑй тӳпине хывнӑ-ҫке-ха. 2012-мӗш ҫулта хастарсем пӗрлӗхе чӑмӑртаннӑ. Халӗ ун йышӗнче пилӗкҫӗре яхӑн ҫын. Пӗлтӗр пандемие пула пӗрле пухӑнайман ветерансем чир лӑпланасса кӗтнӗ. Ҫавна май Трак тӑрӑхӗнчи тӗлпулӑва хавхалансах хутшӑнчӗҫ. Красное Сормово хуҫалӑхпа паллашма уйрӑмах кӑсӑк пулчӗ вӗсене. Ҫакнашкал тырӑ пуссине курсан чун савӑнать терӗҫ. Ҫак хуҫалӑх вӑл пысӑк мар хуҫалӑх, но ӗҫлет тӗнчери паян чи ҫӗнӗ технологисемпе. Ҫӗршыври кӑна мар, тӗнчери ҫӗнӗ технологисемпе. Мӗн ҫӗнни чи малтан? Ҫӗрпе лайӑх усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ, ҫӗре сухаламасӑр, ҫӗнӗ технологипе. Ун пек хуҫалӑхсем пирӗн иккӗ-виҫҫӗ анчах-ха республикӑра. Ҫурхипе кӗрхи культурӑсене хуҫалӑх 1800 гектар акса хӑварнӑ. Ку самай пысӑк лаптӑк пулнине палӑртрӗҫ ветерансем. Пӑрҫа акнине ырларӗҫ. Пӑрҫа эпир тӑват-пилӗк ҫул лартса ҫӗнтеретпӗр. Ҫултан ҫула площадьсене пысӑклатса пыратпӑр. Кӑҫал вот 300 гектара ҫитертӗмӗр. Пӗлтӗр 200 пулнӑ. Вӑл севооборот валли те лайӑх и выльӑх апачӗ валли те лайӑх. Он кунта каларӗҫ, вӑл где-то 38 центр вӑл танлашать, уже где-то 80 центр урпапа. Тӑрӑшса ӗҫлеҫ пирӗн ӗҫлекенсем. Пурте ҫамрӑксем тоже пур ҫитеҫҫӗ. Аслисем те ӗҫлеме пӑрахмаҫҫӗ, пурте ӗҫлеҫҫӗ. И пурте интересленсе, вот ҫӗнӗлӗхсем хута кӗртсе пынипе пурте интересленсе ӗҫлесе пыраҫ. Вот фермӑра куртӑмӑр эпир ҫӗнӗлӗхсем пирӗн робот пур, корма мама пур. Аталану ҫулӗпе утакан хуҫалӑхран тӗслӗх илмелли чылай палӑртрӗҫ хӑнасем. Предприяти ҫитес ҫул ҫӗнӗ ферма ҫурчӗ тӑвас тӗллевлӗ. Сӑвӑма та ӳстерсе пырасшӑн. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса халӗ техника паркне пуянлатаҫҫӗ. Красное Сормово предприятинчен ветерансем район центрне ҫул тытрӗҫ. Кунта вӗсене Хавал ушкӑн юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗ. Ялта пурӑнма хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ-и? Тирпей-илем кӗртессипе муниципалитет мӗнле ӗҫлет? Ҫак ыйтӑва та хастарсем тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Пӗлтӗр Красноармейскинче футболла вылямалли лапам ГТО площадки йӗркеленӗ. Тӗп урамсенче тротуарсем сарнӑ. Ҫакна федераци тата республика хыснисенчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тунӑ. Район тӗрлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе хастар ӗҫлени куҫкӗрет, пӗтӗмлетрӗҫ ветерансем. Ялсене агропромышленноҫ комплексне аталантарасси пирки администрацире иртнӗ канашлура та сӑмах пычӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов отрасльти лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Паянхи кун патшалӑх пулӑшу майӗсем утмӑла яхӑн. Фермерсене тӗрлӗ йышши грант парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен тӑкакӗсене элита вӑрлӑх, техника, сӗт тирпейлекен хатӗрсем туянсан, ӗне витисем хута ярсан саплаштараҫҫӗ. Кӑҫал вунӑ районта ӗнесене искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекен бригадӑсем йӗркелессине пӗлтерчӗ Сергей Артамонов. Ҫакӑ сӑвӑма ӳстерме пулӑшмалла. Республикӑра ял хуҫалӑхӗ япӑх мар аталанса пырать темелле ӗнтӗ. Ҫак юлашки виҫ-тӑват ҫул хушшинче нумаях малалла утрӑмӑр. Кунта каламалла халь ӗнтӗ пирӗн республика Пуҫлӑхӗн те Олег Алексеевич Николаев килнӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑхне тӗрлӗрен программӑсемпе пулӑшу пама нумай йышӑнчӗ. Ҫак кӗске вӑхӑтрах нумай малалла утма пулӑшрӗ темелле ӗнтӗ. Паллах, вот паян куртӑмӑр ял хуҫалӑх техникисем мӗн чухлӗ илнине. Хуҫалӑх кунӗсем калаҫҫӗ, кун пек техника эпир пӗлместпӗр те май тупса ҫавӑн пек илме пултарнине. Татса паман ыйтусем пур-ха ӗнтӗ. Вӑл кашни район шайӗнче хӑйне майлӑ. Но шутлатпӑр, пӗрле пулсан вӑл ыйтусене те татса пама пулатех тесе. Ну, пӑртак пӑшӑрхантарать ӗнтӗ. Ялсенче хальлӗхе ӗҫ вырӑнӗсем сахалтараххи. Ку, наверное, ытларах хамӑртан та килет. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсемпе тӑтӑш тӗл пулса тӑратпӑр. Вӗсем вӗсене те кӑтартас тесен ӗнтӗ халь мӗнле ял хуҫалӑх аталанса пынине тӗрлӗ предприятисем тӑрӑх, тирпейлекен предприятисем тӑрӑх илсе ҫӳретпӗр пӗрле. Унсӑр пуҫне пӗр пӗрле ӗнтӗ волонтерский организаци туса хунӑччӗ «Агровыбор» ятлӑ пӗлтӗр. Вӗсем тоже унта пурте кӗчӗҫ. Пӗрле тӗрлӗ акцисене хутшӑнатпӑр, йывӑҫсем лартнӑ ҫӗре те, ветерансене пулӑшнӑ ҫӗре тата ыттине те ялан пӗрле. Эпир вӗсене пӗрре те ахаль лартмастпӑр. Вӗсем ветерансем сӗре яваплӑ, вӗсем мӗнле тесен ӗҫ курсан ӑна тӑваҫех и юратса тӑваҫ вӑл ӗҫе. Ҫакнашкал тӗлпулусем татах та пулӗҫ-ха. Ҫитес ҫул агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен пысӑк йышпа пухӑнма сумлӑ сӑлтав пур. Пӗрлӗх йӗркеленнӗренпе вунӑ ҫул пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.